Hehehe, lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan di sini. Widih, keren-keren sekali mainannya, berwarna hitam semua. Wah, sepertinya ini mainan berlumpur ya. Wadidaw, benar sekali teman-teman, mainan berlumpur. Widih, sangat berlumpur mainannya. Ayo kita bersihkan, kita kumpulkan dulu teman-teman. Nah, sudah ada tempatnya di sini. Wow, kendaraan apa ini teman-teman? Sangat berlumpur. Widih, sepertinya ini keren-keren ya. Wah, mainan apa ini? Ayo teman-teman, kita kumpulkan semuanya. Nanti baru kita bersihkan. Wah, sangat berlumpur. Widih. Wah, yang ini sepertinya mainan hewan ya. Hewan apa ini teman-teman? Wah, ada tembak-tembakan. Widih. Wah, mainan palu teman-teman. Apa ini? Wow, sepertinya ini helikopter. Wah, ada juga mainan karakter. Mantap ya. Mainan hewan teman-teman. Wow. Nah, ini yang terakhir. Oke, sekarang ayo kita bersihkan. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan mainan berlumpurnya. Kita bersihkan yang ini dulu ya. Wah, apa ini? Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ini kereta api Thomas. Mantap. Wah, apa ini? Kita cuci sampai bersih. Widih, sudah bersih ya. Ini setir mobil. Mantap teman-teman. Wah, mainan hewan. Wadidaw, seekor badak. Oke. Ada mainan palu ya. Wah, sudah bersih. Ini palu Thor. It's good on you, it works. So, just checking. Mantul. Kita bersihkan yang ini teman-teman. Wah, mainan apa ini? Wow, lihat, rupanya ini bus sekolah. Mantul. Wah, mainan karakter. Siapa ini? Kita kucek-kucek. Wadidaw, rupanya ini Kapten Amerika. Mantap teman-teman. Sepertinya ini alat berat ya. Wah, benar sekali teman-teman. Ini bulldozer. Keren. Wow, sepertinya ini mobil bus. Ayo kita cuci sampai bersih. Wah, benar sekali teman-teman, mobil bus.
Keren. Ayo kita bersihkan lagi. Wah, yang ini mainannya kecil sekali ya. Wow, ini helikopter. Mantul. Wah, apa ini? Wadidaw, mobil ambulan teman-teman. Keren. Widih. Nah, sudah bersih. Ini bajai. Wow, mantul ya. Lihat teman-teman, sangat berlumpur mainannya. Wow, mobil molen. Wadidaw, keren teman-teman. Kita bersihkan yang ini. Wehehe, ini ekskavator. Mantap. Wow, mobil truk tangki teman-teman. Keren ya. Nah, kendaraan apa ini? Wih, kereta api Thomas. Pull them to the station ready for the big engines to take out. Wah, mantap sekali teman-teman. Ada mainan hewan lagi ya. Wow, ini sapi. Keren. Widih, mobil jeep teman-teman. Mantap. Nah, mainan yang terakhir ini tembak-tembakan. Tembak-tembakan apa ini ya? Kita bersihkan dulu teman-teman. Wadidaw, sudah bersih. Ini tembak-tembakan shotgun. Stefan, he's gonna go ahead and try them out. He's got 3 ready to go. Wah, mantap. Oke, semua mainannya sudah kita bersihkan ya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Bye-bye.